Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, people. You invite people to you. How is everybody doing? Hiya. Oh, all right. Hi people, how you guys doing? My people, I greet una jare. This our Benin men wey dey fight for social media. You know that ona me ya tell wa. Me hia wo to nu wa ya we a. No pa mo eso yo to. No pa mo eso yo to. Wa ga ilaja wa mi no building name, no ma building name. Aro kparo no ma building name eh. That the ogi why? You know? That the ogi why? Ezo aro ona ewe no pa ewe. Ni ewe re bezo. Ekie no pa don build name, no pa don build name. No re ba eni gbe ero. Wa mi o eni. No re ba eni gbe ro. Omo we Dangote yan, o laja we yen building name ya. Otedola. O laja we yen building name. Eri ma rororo ga di esa ma one of Benin. Oge doya. So when wa wo ma building name, ave ti ma ni gba ni de gbe central we webo, e yan building name. So am I do am I we ni ma ya building name ye me ma enu wa. De oni oge webo na la wa rere. Awon aga do wa pegbe we o isan, ado a mi kan no ye we mato. Wa pegbe no we webo. E so wa ya relocate. Wa ri ogwa no wa ya tuta. Ezo roto e ma gwi. When ezo la ya hia na ye, when o ma e se wo kinya ga ide kun egbe ya do ya be gbele gbo a. Wa e ha mi a we ni ya e were bezo. Eh o, I mean the other one don go far. E don pass you. Iya, the motor no lie na, ni na e wa speed, ona e wa pass e na. The motor no e wa la, then wa tia, ona e wa speed, ona e wa pass e. E don pass you. Eh, they make a name. I build the name. They na, where I build the name, estimate no abi e came back. Where I build the na. Ezo roto. Nu wa ya we a. E ti ma ne gbe va, wa mo ezo yo turn as a foe. You people should rest. Wa were vo. E saga oge social media, e tale me bun gbe vo. Unless I dare ni da like social media na, mana pe gbe ne wu we. There may be where okwo ge, okwo mo jin we. Mana mo keke na jin we social media. De kina na gele we na ta. I will be your jin we of social media. Ama, the way ama mi okwo no mo jin we. O si e. Ona iso roto na. Ona wewe. Ona wewe. Matter, 'cause the social media na ya, that dog gba, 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 ne ya we. Anybody not responsible at all. Ege ne dana tita. Ona say no, mano zero. Ero. Edo diaspora president yan. Eri amwe ambassador ni nokpa, eri amwe nokpa. My brother, Roland Omorojion, I hope your name is right, sir. Sorry, Ojena, mana, Omorojion, you know him. La wo wo. Okpia no ghi mo ha ekegbe we saga. Ama qualify to hold any position. Edo diaspora kpologbe. Unless Edo diaspora of Germany. Ogo tagbo naja is too loud. Olajigbe. Wọn do ami okpia pa ni o ha igba we ni no one no pon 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 with social media. We now holding a position. Ma qualify. Not at all. Are we disappointed? Yes, totally. Ma understand? Life in Nigeria, you cannot pretend your character. The real you will surely come out. The real you almost to surface one day. Margaret point me na almost to Latian. Only one Edo diaspora no wrong. If you guys want people to take that Edo diaspora organization seriously, serious, to hold them in high esteem, to respect that organization. Waki amwe position no one. You guys have to, you know, you have to clear that person. What we call gather clearance over here. You have to make sure one you clear any. One with that character or with that integrity. When all ya have any weird in the diaspora. Okay? Aizo roto. Nu wa ya wea. Iti ma aizo na wa ewere wo. Wa ewere woro kpono fi degbe ero. Ah? Ona ri okwo no bien, ona ri okwo no bien. You are man of your own, you are man of your house. No ri ewe ne gbero wa ewere we zo e o. Iya me no pa build name ne. Wa pa build. Ami ya ni wa dogbe pe centro ni ye karo wa ti bleach on is a bleach vie kwe. Iya e name ya build ni. Ami ya ni ge ohin ya ju po. Iya ijo moji wo wa. Ohin ya pay ya. Ohin ya ge gbigbe agare na. Of the you gbigbe aga pay ya salary every month. Iya build name na. Ow! Aja, iye do. Aw wana. Ah. Who do na? Who do na? Who do na? No turn no be juju. Who do na? Eh? Ya build name. Why ya build, why na ya build name here? Okpia no domoji no wo obo hai rororo. O ha ya gbugbi agiare. Ere ya build name ya. Oni ya mu gbe agade o isiku ne ogbeli go ye o. Ere ya build name ya. En wa wo ye o se ni amu izo yoto. Ni ya ewere bo. Cause we no regbona, ere regbona. Ore gbagboja. No fona ero. Ami no pa build name ne. Eva hin wa, eva hin na wa hin ve social media. E fake life ma bungbe. E fake life bungbe. E kare white ozege, ozege ama. E kare white an oma ja okpia no me, o ti ege, ezima. Oma ja okpia no me ezima. No one build their name, no one build their name. Why you build their name? Any Miami with social media na wa honor. No be wetin we dey see, we dey hear so for social media. Can you imagine okpia? No ma get oha gbigbi agia. Da okpia no domoji no oha no ya gbigbi agia re. Do no awe, awe na do yo ni ya, mama. Do okpia no gele wa build name. Man wey pay money for madam say I no wan make my wife go use toto pay 45,000 for madam. We man wey go hold pikin, send the wife go road. Who show am build name? Man wey go Nigeria, go carry his son come abroad. Who show am build name? Brother, man wey na do, man wey na do lie ja, 'cause I tag we on a so. When I mean, when people are taking it personal. No. APC ni maya ye gualo. You, but People should stop taking, because the one why I hear, I know when I get a total na do tie we no she. Area go ligi. I get a what tie. Awa mo ta wa nya no, we no say awa ta do get ye wo la wa ya ye. And wa we ni am we so you talk. Oh. No, but you the name, the name no ni. The name no, yeah. Wa gha miẹn mẹ, wa gha hia yọ, wa gha hia yọ, wa gha hia yọ. Wa vbe sẹ ko water ni wa tue pure water ye mẹ, matter ni. Ne mi ya i ọhọ. Ne mi ya ọhọ. How una go dey put fire for matter? Una go make the thing you come big, all the you care. Uge bush lion ge kene teke no wa we ra America yan. Egbe ne gbe ye gbe. Ye me sa ni egun agbonje. E de ve ba. E ro ro vi gai. E ve kia no ya wo kuo. Omo na se kia you what you ne. E kia, e so to wawa. Agha vbe wẹ ne ikpia do mudia yan, e bush lion yan ghe kene teke. Ah, iwẹ, ye vbe ya mudia ye uviẹn, they test me. Ah, ọ vbe ya mudia ye line. Akhue ni mose hian, ele de wo bote wa vbe va yin. The way wey men are talking. Kene teke go and cater for your six children. Ya gba ọghe mẹ anu biẹ. Rita ni wẹ vbe ya mu igho yo is a liability to American government. Ọ mẹ ha nu wẹ vbe biẹ, your six children, they are liability to the American government. Eni ọ zẹ uwẹ rhie evbare. I will forever respect a man or ladian vbe ẹdẹ agbe, ọ ya hin newspaper. Later titi o ni e ya tota ke single mother kpa vbe Germany. Ah? Ni e ya tota ke single mother kpa vbe Germany. In the name of wẹ iyẹn gualọ ebe. Ah, ni mẹ ke na mọ khuo wa ni agba tota ni a o saga. Ija, wẹ na titi wa zọ sẹ ni. Wẹ ni e wa zọ sẹ ni. Ọ ye gba hia. Iyẹn vuọn vbe, a ma na bush lion. E ke bush lion e dun, e dun nọ. Ọ ma vbe si hia, ọ ma vbe tọ sẹ banana. A e ka, wẹ, ọ do wẹ plantain, ma vbe tọ ya sẹ cassava. Cassava ma rre egbe. E dun, ọ ye tuẹn. E kene te keni. Una go say na so Atiti dey insult women. Kenneth Eke bullied women on social media. He bully Hoya. Ọ bully Hoya. Ọ wẹ no, no, go secretary ọghe guan guan. What a nonsense talk. If you are mabugbe mua ene, ave no gay and rete sa. Ona ajo janiya. Uwa via social media. Uwa rua oa. Mi ka gba kia wa ha, wa ma. Una no hear at that time. So why do I dig game no ma keke ni wa dig? Ezo no wa roto no wa focus wa bi ti ma ni pia wa la wa mo ezo you talk. Make una rest for quarrel. Why ezo ya una yi? Make una rest for quarrel. No pa build enemy ne. Eni no di ayi. We ni na di ayi. E do we ta gbe gba ma. We ke eni no di a. Isa ewe. Wa gi ma, wa ya do abole. Aga bole. E sa ya lu won. E ba ni problem here aje. Ezo gha roto. Wa gbo furejo. Eri okeke no aje. Una go settle matters. Gege when ya ge. The other one don build name. Which name you build? How you take build am? How you take build am? Man wey pay madam, he pay madam money. The man wey woman go carry come, carry you come all the way from Nigeria. You come, una do gbo ko ni ibesho. Man wey follow wife plan say, "My bros, darling, I dey worry, mama na ya relocate here." Okhuo ni ise ona disappoint okpia ni. Okpia no dey ticket no okhuo ni. So egbe okpia vbe rriọ. Do you dey sign now? Ọ ma gualọ single mother kpa imie. Gualọ single mother for sheshe go country no ya tuta ke. When na titi wa zọ sẹ ni. When a single mother, We ọ rre Italy. Iran ni wa rre camp, iran rre Italy, iran rre Germany. Wẹ ya yi yin na gele wẹ ni emọ kpa ni ya tota kẹ. A nọ de agbe pure ni ẹ. Arriọba vbe rhie igho ọmọ rriọ vbe fian nẹ vbọ. Una think say he no go see? So we say, but man wey get self-respect. Man wey get self-respect. He prefer to go out in the morning. Whether na newspaper e dey sell o, or whatever work e dey do o, dey go do e work. Take look after. Ah! My brother, I thank Piano. Honestly speaking. You know? Ugbe so no say ni boy bona we, don't always judge a book by its cover. You know? On social media, you cannot pretend. Your real self is almost to ladian. Emma must say one one nine. I don't know that man. Him, I don't know him in person, but I can see through him where he's a very reasonable man and responsible one and that. You know, ọmọ ne fia yan gbe ni. Emwi ne iran mwẹ, emwi ne iran ye obọ o. Unless ọmọ ne ọ vbe rẹn yan. Ma miẹn ọmọ ne ọ ladian, emwi ne ọ khian wi yẹn khin. They no, ẹre owa goli dara, ẹ nọ. Ma understand me now. So if you do eso arotọ, wa suffer rejọ, wa e gha hia hiọ. A ye karo wa ti ya bleach egbe, a ya build eni. A gẹ ọghọghọ ma a rhie gbigbi agia, a dọmọ ju wa, a ya build eni. A gbe shentro, a ya build eni. Wa la wowo. A wo ọmwa ni wẹ, erriọ ọmwa ni mwẹ business nọ kie, pure water business nọ kie ye Ẹdo. Wẹ emwa ni winna, wa ni ya gbera 500. Ra, ọ mwẹ poultry. Na ra re ọhọhọ nọ kie ye Ẹdo, emwa ni winna, wa ni ya gbera 500. A gha họn. The business ọkpa nọ ọmwa ni run. Wẹ ya build eni ọghẹ. Wẹ ya build eni ọghẹ na, ke dọmọ yi no, wẹ ya gbigbi agia nọ a. A ye kọrọ wa ti bleach egbe nọ a. A gbe shentro nọ a. Wẹ ya, we ti ma mi ya build eni ẹ. Wẹ ya build eni, ọkpa time mẹ sẹ vberriọ. Ọ wẹ ya wa siku ya wa gbili igho ye o. Ọ wẹ ni ya build eni ya vbe ẹghẹ ni. Eni ya build eni, can you imagine? Eni wọn, ẹ ke ma ye school nọ wa log vi ma ti ma so. Ọ si ta lẹ mẹ na. Mẹ ke wa na do yi mẹ ta lẹ social media na, ẹ jẹ mẹ. A wa gua. Ah. Ẹ ke ma ye school, ẹ mẹ ta wa tie na ya na. How you go say because somebody dey go party, dey spray money for, dey put money for hair, na so that person take build the name? How many people that person don impact their life? How many people don carry from Nigeria come abroad? You come give them scholarship, say make dem take go school. Ake ekwe ya, ikwe egbe yo wa ni a do tie orphanage ni we ya. Me ma, you know, only ma kind me. Esa di ni wa my dear, no more go. Oh, ya ri ai. E no concern me. I so no rot na why we so make una rest. 'Cause ọrẹvbo ya gbe, ami o ene yan. Isọnọ kakana. Atiti no wa yu nu muria. Wa la gele wo, wa gele ye, eho Osanobua no Osanobua rie nu wa. Eho Osanobua no Osanobua gele wa rie nu wa. Wa no wa gele ya judge, wa ya ye matana. Wa ta ebe no je. Atiti na pay ye madam no wo han. O ma ku no han you we bale $45,000. 'Cause ẹghẹ ni dollar mi, a ma mi euro. Ọ ma kọ nọ oha ye, you were bale $50,000 ni madam, ọ na ha ene. Na man wey know him way for Europe. When Atiti came in live video, man, me wo pa no e la jande. Ọ we ri ori yen go, eri owo na, eri nothing. Ọ na re Nigeria, ọ na ya mu viere. Ebushla yan level we local. Eskunu we your local no. Who you help? There is a man no pay a madam. Well, Kia ne Rita. Who got any car? You were balo wa Italy. Ah, Igbiaja Club Limited no ke migrate a America. So you cannot compare that your Rita with any. You can't compare yourself with Atiti. A lot of Atiti. In fact, when I heard all these things now, wow, wow, wow. I'm not paying madam or high. Ona ya move here. Ona ye be plan a life. He a plan a life here. Just so one you to disappoint. Inye mama. Inye o inye wa. Eto woni ma disappoint ge o woni gele wa mudia se. Atiti na uvie na cross ya na do ya na do ya wa land ma. Just look at the life ni I live here, here I live here now as one family. He planned his life. All of what Atiti dey insult, all of una don insult me. All of una from A to Z. All of una get a video now to prove it. All of una don insult women. So for that area, una no pure. Una no, una way no, una no fit content love say una be sent for that area. All of una don do am. Now look at say wetin man don do. Atiti too much. Honestly speaking, the man try. Let us that what time in Oje. The man try. I was listening to audio of this lady, Gloria from Spain. Her ex-husband will hold her baby for her to go and prostitute. At the end of the month, she will now even pay the man. You will now compare such men with Atiti. Yeah, maybe ni ya see me. So ni ya mo so you talk. On I way here say they say this is coming out from this lady. Oh, who know you know enter. She said it with her mouth that they once married his parents, they now later divorce. Everything is in that audio. You know? So why would me run away when over the one who must say I wa ọgba ẹwọ ya bẹrẹ ni we arun parọ no phone arun parọ ni rọ igbe one way or another. You understand? So it's all aro very. Why do I have me be agbo we no pa build the name no no one one name. Ere ya build the name ya. Why ya build the name here na? Why do why la why do tie? Okay, we name na. Go no ya build there, go no ya why do tie no tie na build the name here. You know? Those are men that committed, you know, abomination. Sacrilege. Holding your biological children for your wife to go and prostitute and pay you at the end of the month. Ere abidin. You guys should stop fooling yourself and your tradition. Where do my wa stop nonsense in it? Oh, why we need I we so? I say ma. I mean na ya wu. Oh, wa na mo so yoto. No mo so yoto. Ama fo. Oh, ere no ba building name ne. Ere no ba building ya. Iya. President I do diaspora la wo wo. This humiliation, ma me ya, I don't ask when do diaspora yo. We like every hand. Before you put somebody, give any position to anybody, you have to make sure one who kakabo re mu pa more we. Una you get one position wa mi egege. Because wa ask, na ne wa do ask any organization in by now. It is a total disgrace now. A total disgrace. Ah, what? What? This is bad. You know, this is very terrible. You know, so in the matter, we want peace on social media. We want peace. We want that dog igbedo. Why were so? Why were we telling me? Why mwezo you talk? I don't know my building anymore. Cause any I no dey answer your papa name. You no dey answer my papa name. So me myself, I don build my name. You understand? So now, so you build your own. Everybody get where how they take build their name. Okay, no pa build their name ne. Ere no pa se no pa. Iya wa na win na we bo na. The company no na win na no na build their name. Wala wa get do atale no you no bugbe. Wa ha mi ani amu ezo you to. Ezo e ma. You understand? Uh-uh. Una stop that, una talk. Who can woman build the name? You have to be able to point to tangible things. No one hear you bo. We ready marry some of Benin again. Somebody na ya si wo Okada hair. Ubere ni a. Okada hair. Okada hair ogele wa ro again. Awa ya wa fly ya la lele ya. Kaduna o, Abuja. Eh? Where the Dangote ye ya? E Dangote cement ro. E Dangote spaghetti ro. E Dangote refinery of e unu wa boye kona ya we the largest in West Africa. In fact, Africa put together. So, wa so ni wa you will achievement no one year achieve your life for. Umweke. Oni ha you we work. E no one ya build the name na. When the Dangote cement or what in laje. Wa ha the cement Dangote cement Dangote. Ah, but no Dangote. E dey no, e dey ya build name. So that is how people build name. They, you know, there is something, physical thing, tangible thing that you can see that that person have done. That with their intellectual or ni ayobo. E Dangote cement e wani wina wa obiri. They have branches all over Africans, all over Africa country. You know? So why do I have a money one mi bogele why I bleach when I bleach? Ni ya gbe central when I gbe ni ya domo you know ni ya gbe agia. Why do I see Leon Welaja on social media? Omagba. 'Cause we are all from Edo State. We should just love ourselves. I say ni care. Na hey talogbe. Eme do yin wa o. O rezo. Come ma gi wa ro pa hun yan. Ba wetin we go there ra me gbo wa de. E no concern me. Me ma bere ono la ma na di ko uji. I no send. Wa mi o enia. So I can't want build a name. You guys should have something, you know. Even wa point o. Even wa point. We na na. O wa na wa ewu. Ma bere you know yan. Ma bere pure water factory no me do. Ma bere poultry no boy do. Ma bere company no bo. Ma bere business o register. O wa keje mi wa load motor ya here in Nigeria. Ma bere aja. We attorney. Uwe imoto no imoto. Ekena na hi moto isa plore no mu gbe ba ni ana wa won. Eni ya ma che won. Eni ya build the company ni. Eni na wa more. Eni okpe ni wa ya so popular. Eni ya build ni. So wa o ma build ni. E karo wa ta be ya build ni. Organic cream na wa ya bleach na. Ma ya bleach. Ma gbo fu wa yo ye me cause me i bleach ye me. E black me no wa ye ngbo se wa e ko Vaseline wa wo. Eri me wa soto. Mazana. So, any ya build any, why do I see me with social media? Wa gwan gbe so gi wo gari ye ma. Emi no ma be sen wa ha mi e fe oni ya mo so yo to. E o. Wa ga ye re yo. Ona ye re yo be je. Ona ye re yo be je. Emi me gi wa be on ya no ma gba ni ya gi wa be tana. Eri o build any. Eni no build ne. Eni no build ne. Ija. Ija. Ah! Why ga gwa me yo e ma? Ono rezo e ta gwe wala wo. Wala o. That do red building your rent one way or another. E me so ero ya e kare wa ti ya building. Ya we domo yi no ki ya gbugbe aja. Ya we building ne. Ya se party awe yu gbe aja. Afilo ye $1. Ya we building ne ba. Any I what is different free without a building. I go for my show. Okay, so ro to ya yan wa do ya ye yo. E no pa building. E wa ya build e na. Wa ya build e. Wa ya ni si un la jana. Ba re ni ke picture we do la jan wa pa ma gwan yo. Wa ya na won. You understand? E ke zo no ma se zo na wa ha mo na we ona gbedo no pa gbedo ni e va make na e we reverse. Come ma gwalo we me social media na ya ta. Na o ga do ge sa ge na me ye ma so ga de ko gbe ya gbele gbo a. If they jam physical, they, yeah, in fact, they go tear themselves, they go choke themselves. Oh, you know, you go, they too bloody. Ere ya ta. So it's why I run a There was once friend, you once visited him in his home in Spain, you know. So when you was years on now, when you know there's something you can rectify. Oh no, it take bad as any. Supposed to be patient enough. Only like say talo, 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 you can only talo say. Ọ wẹ a, wẹ a gba apology nọ, okpia na nọ, ọ sẹ, wẹ egbe nẹ, go and apologize to him. And you will now regain more respect. Not putting your wife by your side doing saga. So there is nothing to say about it anymore. Ẹ ma ta ni mẹ vbe gua, avbe iyan nẹ. Mẹni ni a ti yan yẹ ni ẹ do wẹ, ọghe zọ mẹ vbe ya rre vbọ. Ẹ o, ma yọ ọghe zọ rre. Ọ siẹ. Ọ ya ghi vbe ladian yan. Area building ni. Person wey don build the name from here to Philippines, here to Lampedusa, here to Nene. You don't talk like that. You know? So why do I want to talk here anyway? Ko wa work in the matter na phone here, why do I provoke here? Ma understand you na ya. So wa wo ma build any, wa ma yo na ya build any. You understand? Oh no, mami life na na jena. O ma tian gbe. E ma nu we u na ne, ya ya do atian we. Oye wo ti ma eto ni kabaka geni. E ma ni we ya da, e ma ni no di moto na. No, yo e ya ya na la je wa this man don help me, this man. E do keke no je. O ma tian gbe. Ọmọ nọ, wọ che gbu wa daze. Ọmọ nọ le gbu, liba wa we gbera. O, okpia nunu geni. Adaze wa nọ. Okpia ni odaze. Ọmọ, e mo hia chian we. Anybody no yi tian gbe ne vbe oni. We ge isaro we. 'Cause we empty vessels make the loudest noise. I mean, we a vessel no vuọn ni wa, wa sun ya hoho. Oye kpi. Oye kule. You know? So, no, ẹzọ rọ we na wa we ni ya mu ẹzọ yotọ, iyan ewere. Ayi me do ta ori ato go me se o. 'Cause my own pa me gbezo. Ma understand. Ne do ama ni selua, ni selua ma e ma na mu jaje. Ma hia ye me. Ma li eke call anybody out the way ta we ni we. No, we don't do that. Ege ya ta. Uno go wa no li eke call wa. Ihia yo. Ira, udo mi video so, audio so, udo send ege wa bi eke. Ya pe bi platform we. Ni mi aya send egu we. Ito bo me shi o. Ni mi aya ri egu we we ya pe odo gu we odo. 'Cause ahwe wa do tai. Uwe e de rio. Ima o ma ga gui. Iye o tete na send mi audio ni. Ni do ya gbo wa ni. E o. Ime ishi o ye platform o hi me. Ono nya ime o mo shi o e. Yes. Then mi ado ya ri gu we, ado ya ta e do we we. Ime ga yo ni push we yo. No. E ma, wa do gba ki video ni wa gbe do. 'Cause also na ro ma mi no lie ke tie we, we we ri ata we ri. Oni attack ro ye we. Ya mi na ya mi gba we ma ni tie ni a fi wo ki ye me backup, ye me backup. Eso ni, odo ki no kwa. Odo ki no kwa ruda wo bo ma ye so gbe so. Eso ma iko. Ani ave le ma na we mi wa. Ni we re social media la wo wo. Una e we uya mu ebo gbo wa ne. Oyin na vi Indomie gue. Ona you go support orphanage home we. E ri e. Eru wa ya ri ebo. Eru wa ya ri ebo. Emi go, emi go asi ye my baby social media na. Emi go asi. Ojú kòkòrò. Awo garangbe. Wo de no lawe. Wo la wo arangbe. Uwe gu ya mo bi ye ke gbo wa ne. Ọmwa ni do ri even do mi gu we. Ira. Ọ do mu izagodo figbọn. Ọ mu gari orphanage. Ọ do ri igho gbe. I support your orphanage. We iri e. Ọfọ nẹ. Ẹbọ rẹ nu tie nọ. Unless wa ha mo wa ni we. Imo ẹbọ gbo ẹ o. Gemi gemi nu ade nu he ya seri. Deri igho na nu ri eme na my sister. Ye ti mi we. Era Indomie nu viọ re na. Wa gu me ri o. Ive viọ ne ma me ni ya ri o. Ọtí ẹbọ ni a return ẹ ni. Oni de mata gele nọ. Dog wani gele mu ẹbọ ye ke gbọn wani. Deri o. Ọghe mu ẹbọ, mu ẹbọ ye ke gbọn wa. Ọmwa ni wa ri, ri igho, ọ vi Indomie re. No. That person, indirectly, eh? He now revise the cost to you when ọ ya tie ni. Ọmwa ni return ẹbọ ni gu wẹ ni. Eri, when if you do ma ya reason emi ma. Omi oyin. Can you imagine? Emwa ni mẹ ti ya mu ẹbọ ye ke gbọn wa with social media. Na wa. Not that, you know, like, you just, I don't know. But you might draw social media, me wa gele wa, ni wa gele wa jojana. Iran ma rhie bẹbọ gie ọmwa, iran ma mu ebi eke gbe iran. Ubẹghe. So, I mean, e don so imi eta mi eta peace ma gualọ. Ikuwo gie e je. Emwa ni ọre social media na, wini me wa ghi iran ya o. Ekuye no time. A wa de na ya gu iran di. Ekuye ni ọ wa, ọ ye wọ. Ekuye ni ọ wa ta, e na e miẹn vbe social media. Ọse ne ọ yo wa wẹ nẹ, ne ọ i vbe ni san, ọ nọ ya miẹn wẹ flush ẹre. Ọ gbo ẹre yọ. Ọse ne ọ yo wa wẹ nẹ, ne ọ yo kpọn wẹ nẹ, ne u rhie igho na ne ọ ya de ticket nẹ. Ọ ya ladian wẹ okhun wẹ ghẹ erha irẹn ruẹ. Erha irẹn ihuẹ, erha iran lovbiẹ kegbe. Ọ do a source, all sorts of things ne ọ ma ne ẹdẹ rre gbe ruẹ yehie, ọ do a talọ. Egbe ọmwa vberriọ wa dẹ, a khian gu iran rrie evbare. Ẹ ku ye nọ ta nọ. Wẹ ne ọ ma vbe sunu da, u ya wan ne egbe uẹ. Ẹ gie sunu da wẹ nẹ direct. A wa pian vate. You guys, everybody have, ta gui. Hello, hello, brother. Hello, hello, sister. Those are more ya esi wan gani. Ni agbọn na yi hin. A ma ka vbe irẹn gbe ma wẹ. Ta ye vbe irẹn gbe vbe akhuẹ. Ẹ o. Maybe social media na hian na dẹghe gbe ọhẹn mi gbe. That if, for me o, maybe people social media na erriọ hian vbe sẹ. You understand? So, ne uwa la wo wo, avbe Benin men ni gbe social media, make una rest for quarrel. Wa mu ẹzọ ye otọ. Imẹ emwi uwa, cause a rẹrẹ uwa. Wa ẹwẹrẹ vbọ, wa ghẹ ghi gu ẹzọ, ẹ ma. Honest, avbe emwa ni ladian do a hia yọ, wa ghẹ vbe hia yọ. Ne ẹzọ na make enough o. No make enough for water. 'Cause you guys are not helping issues now. You are making it worse. So wa la wo, imẹ emwi uwa o, wa ya wa wẹ sẹ, wa bi danmwehọ. Erriọ a ta sẹ o. Erriọ a ta sẹ, 'cause ẹ tọ kan mẹ. Ibude, ẹ mẹ rhie rre. Wa ya wa wẹ sẹ o. Wa hiọn wiẹ. Let me see some comments here. All right, people. Good.